Obeire gagokwana amang'ana amakong'u, obeire gakoreta amang'ana abaise gotoretera egesiomba gati y'omogusi y'omogetutu na omobasi. Imwancherane amang'ana ayio? Bono iga amang'ana agokwaneka ng'a omonto obwatire, oyorete akaruta etiagasi eria, naende yarengete goaka oyominto simba, egere naende bamobete emeyio. Omonto oyio iga are omosani bw'abasikari b'ongwae, naende bakoba nongwae. Baminto igo motaete amanyinga aiteke? Omwana oria omotaka okinerete chinda chiriete ore gotacha nse, enyomba bamenyete amakonda embura egotuba atenena, gose bamana korara nonya mbotuko, Nyasae omoimokirie. Nabo motagete ongwa moite? Buna abagetutu ng'aki togoteba? Kura ngoke gotwa abakungu. Ongwa akore ki? Batigane. Bono nare goteba iga ase oyominto ongwae. Igo ngotebia oyominto ongwae iga, ekero ogosoa siasa intwe twakorire twabekirwe twarusigwe. Ekero ogosoa ase ase ogotererwa kwagokigwa, kwagombigwa gwasoigwa obisi gogotererwa, lakini ekero ogosoka tori gotererwa, ekero ogote ogosoka igo ogokurerwa. Bono iga tayari goika amanye igo onye tana konyora monto okomosemia igo, omosemia oyo abwate nyarangi. Momura bw'oyonde rogoro abwo Onsomu, iga amosiririe iga agwenerete komotebia ng'a kogwasoa nogochengerwa, na ekero ogochia gosoka, igo ogosoka nokogikerwa na kwogererwa. Bono naki nare komotebia ategerere akire. Chikura chia 2017, Raila iga are gotebia Uhuru boronge igo, akomorama ng'a enterebe ekogendia epasi ekorwa Kenya, iga are omotindu. Omokondakita na esimbiri, tare komotebia bo? Engate nabo ere iga ase siasa agokoramora, lakini ekero ore omong'aini, tari matimo okoimokia ochie goita monto. Igo ogokira kiri komaete ng'aki aba nabo bambegete naende nabo bakora ki? Buna bono achakire gokuna Arati, na Arati agokuna gose nintwe? Mbuya mono ase arategerere igo, atige omwana oyo osimba, omwana omotaka, nere otobekeire omwana onde korwa bogetutu aye omotaka nere otabwati ng'ina na ise. Twagokire ng'a naintwe simba gagosoa obisi, omwana oyio nere nkoimoka arache gokonya abana bande. Eye nengaki abanto abataka yaikire nabao bakoboka gochia igoro, abatenenku babere igoro barie ebiabo gose berane gocha nse. Ntokomokania atige? Mbuya mono, omong'ina.